Karbianglo Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem langtuk harni chomangkan ke pado ponji aphan chisik chedang ponbom tanglo lasi kedoan karbiara datum sitami labangso langtuk harni chomangkan along kachetong dun pen RD kipidunji aphan ke chopapon non kewangji thereponi phai inkora plipen inkora nerkepani an dongmukak tekerong piarong amikar Karbianglo Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem Arnam Arni keplang dun tang bang Chris Sirkep abang po abang pietumapan Chomrong mi Chomrong so keparap dun thek jiapan lang tuk harni chomangkan kepaman pon jiapan Jisik jedang pontang lo Lasi bangso lang tuk harni chomangkan along kedoan karbiara datum Aliralon kipidun pen RD kipidun jiapan kachup hapon Intona hem kisik kedang lake lang tuk harni chomangkan kisik mon momlo kisik tang kai kai lo ketang lo tang kai kai mana ini bat on te ketang lo si radak ang deng ang hoi ketan ni bang ke ni li Komen tu masih cengpo ni po napan ni ko artiklo tarik ingko rapli lake rup ki humlo tarik ingko rapli rup hum det lo puto ajo kanso kan fit po uthot ako therepo cheklo ingko rapo ani bang ke kanso padu dukok lo so kanso padu ani bang ke sarpimar tum theng adon tin pen theng kewansi hola ke kana bai kang long sang pher tok po here project lo inkora throk lake langtuk harni long ke kan po haso hot mangge tom phang pengdun krengsar po long berong that ser man peng ke man yet man ta tarik inkora throk si wan ik po lake baji kresi nang pali nang po ke wan hang chum anta Dongmukak pen Samsung ingti Karbianglo live